Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Oke teman-teman, berdirinya saya di sini akan menyampaikan cara penontonan video-video saya guna untuk keamanan channel saya dan channel teman-teman seperjuangan. Langkah yang pertama, bagi kalian yang baru mampir di video saya, silahkan tonton minimal 3 menit. Setelah itu, tulis komentar terbaik Anda untuk channel saya. Dan jangan lupa tekan tombol like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru saya. Ini saya akan melihatkan telur burung walet yang belum menetas. Itu telurnya belum menetas, jadi kita belum berikan yang namanya paku tindis ya. Itu kita berikan paku tindis, nanti sudah menetas telurnya. Masih ada telurnya guys, kita pakai kaca spion. Tuh ada 2 telurnya guys, belum menetas. Apabila sudah menetas, kita akan berikan yang namanya paku tindis agar bertanda burungnya sudah menetas ya. Bila anaknya sudah tidak ada, berarti anak ada paku tindis di bawahnya, berarti itu sudah siap panen. Begitu guys cara panennya. Berarti telurnya 2 biji guys. Ini sarang mangkok ya. Tak guys, ini telurnya itu.